Cauchemar vers midi. Cris. J'entends des cris rouges au plus noir des gouffres. Des drapeaux flottent dans l'air si compact, en silence. Des drapeaux dont je ne discerne plus les couleurs. Dans le voisinage de la mer, calme, presque trop calme, grosse, telle une femme à ses derniers jours de grossesse. Mes yeux piquent, mes yeux brûlent après les explosions. Tout à côté, les balles sifflent jaunes, la mort sème. J'entends encore des appels et des cris de haine. Des femmes courent avec leurs enfants dans l'effroi, et dans leur bouche hurlante des rumeurs de pogrom. Ce ciel bleu a quelque chose d'étrange et d'obscur. Des grues volent en V, loin au-dessus de ma tête. De la fumée noire partout monte au ciel troublé. Mes lèvres froides, d'un coup asséchées. Source tarie, perdu le sens de la parole, plus de salive. On opère dans l'ombre des sacrifices humains. Des voix de neige crient au secours. J'entends des chants, des prières, des insultes à Dieu. Mais qui donc secourir? Mais qui donc condamner? Mes yeux pleins de larmes, mes yeux se voilent et se brouillent. Les lignes vacillent, se chevauchent illisibles. Est-ce toujours le même cauchemar qui revient? Deux vieillards sans âge palabrent autour d'un mot. Le mot génocide, parmi des livres anciens. Dans une langue inconnue, de l'araméen. Ces hommes qui n'ont rien entendu terminent ensuite une interminable partie d'échecs, sans bruit. Par la fenêtre ouverte passent à vive allure des ambulances blanches, plein phare, toutes sirènes hurlantes. Elles traversent les flammes noires, suffocantes, des barrages, odeur de pneus brûlés, des rideaux de fumée pour tromper l'ennemi. Qui est l'ennemi? L'ennemi invisible. Les rues se sont vidées, sont maintenant désertes. Des chevaux égarés ont surgi de nulle part, des chevaux noirs et blancs. Dans leur affolement, effrayés, leurs sabots résonnent dans cet enfer. Ils disparaissent derrière un écran de fumée. À l'angle de la rue, les tirs reprennent, intenses. Je fixe un morceau de nuage blanc. L'accalmie. Quelqu'un me glisse. L'histoire se répète. Elle bégaie. Hochement de tête. L'ombre. J'allume un cigare. Nous sommes chacun des livres de métamorphose. Au-dessus des toits flamboie le bleu de la mer. Pas un seul chant d'oiseau.
même les arbres font peur. Seuls miroitent les casques étincelants des pompiers. Ils passent lents en plein soleil, comme au ralenti. La chaussée est jonchée du sang des cadavres. Un vieil homme maigre, tête chenue, sort de chez lui. Blessé à la tête, il vocifère, se déshabille. Tout seul, il rugit, il blasphème, nu. Il maudit. Lorsque je vois soudain passer les yeux d'un ange. Est-ce donc le combat contre le Minotaure? N'es-tu pas mon Ariane? Ne suis-je pas Thésée? Folie que tout cela, ô folie des visions. Et une vieille horloge intempestive sonne midi, alors que des hommes, tous vêtus de noir, circulent, avec prudence, d'un immeuble à un autre, armes à la main. Ils cherchent des hommes en kaki. Monde fini entre chiens de garde et loups gris. Or, le courant du secteur vient d'être coupé et un signal d'alarme vient de se déclencher. Les chenilles d'un tank font trembler le bâtiment. Oui, peut-être nous faudra-t-il prendre les armes. À l'amour, la beauté, citoyens, aux armes. Mais où donc est la rose, engloutie, tout au fond?